mukhulupirira kwambiri siku lina muzasala nokha ndipo muzanong'oneza bondo. Inu a polisi a MCP mwafikano size yomapita kuma demonstrations mutatenga mfuti koma muli zipolopolo za live. Iyi ndi meeting yanu imene mmakhala nayo musanapite kuma demo mmapangana zimenezo kunena kuti tiyeni titenge mfuti zimene zikakhale ndi live zipolopolo. Ndamva chisoni kwambiri kunena kuti Amalawi muziwe ichi kunena kuti kuzomba mademo akuzomba amavenda aja kumene kuchako apolisi ena anatenga mfuti zimene zinali ndi live ammunition. Ndipo kuzomba ndikunena kulankhula kumeneko kwa achatima wachita kuti Boni Kalindo owanyadira amangoti the DC most dangerous child kuchokera kwa Anjeza mboma la Mulanje kuwalankhula nzathu a Malawi Police Service makamaka amene akuoneka kuti akugwira ntchito yawo mokomera chipande cha Malawi Congress Party. Nditi limodzi pano pa Nyasa Voice Box timve kuti uthenga umenewu ukuyenda bwanji, ndipo akamaliza chonda Malawi timafuna kuti tikupempheni kuti musanachoke mutiuze maganizo anu pa zimene anena a Boni Kalindo in the comment section below. Pompano pa Nyasa Voice Box pamene makhala tukambirana nkhani zokhuza ndi ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi. The DC golide ndi golide olo utamukwirira pansi kwa zaka zambiri koma golide ndi golide. Komanso chilungamo ndi chilungamo olo patapita nthawi utazunzika munthu olo anthu atakunyoza motani koma chilungamo ndi chilungamo chimazaoneka basi. Komanso bodza ndi bodza olo utapanga zotani kuziyeresa motani koma iwe ngati uli ndi bodza ndiwe wabodza. Okuba ndi okuba olo zitavuta zitatani siku lina umadza kumana ndi siku la 40. Ine ndimanyadira kwambiri chifukwa ine kufika siku la lero ndi inuyo a Malawi. Kopanda inu a Malawi ine kulibe. Kopanda inu a Malawi amene mmapeza nthawi ndikumandipempherera ineyo mwina moyo wanga palibe. Ndimakunyadirani chifukwa cha mafoni amene mmandiyimbira, chifukwa cha message amene mmanditumizira kundichita encourage, komanso ma advice amene mmandipasa kunena kuti Akalindo pamene uli pa ulendo opita ku chilungamo umakumana ndi zambiri ndipo zokhoma zimakhala zochuluka. Limba mtima mwanawe, timakupempherera. Ine ndimakunyadirani a Malawi ochuluka amuziko lino nonse kuchokera kumsanje pakana kuchitipa nkhotakota pakana kumchenji, komanso maiko ambiri kuchokera ku South Africa pakana kukafika ku America. Mumandipempherera, ndimanyada kwambiri, mmandichita encourage. Utenga wa chenjezo ukupita ku Malawi Police. Lero ndikufuna ndichenjeze makamaka a polisi amene ndi a MCP. Chifukwa tuku area 30 kapena ku polisi, Malawi Police, muli a polisi a mitundu iwiri. Pali a polisi amene ndi a Malawi komanonso kuli a polisi amene ndi a MCP. Choncho utenga wanga mama wa uno ukupita kwa a polisi wonse amene amazitenga kuti iwo ndi a MCP, amene samagwira ntchito yawo in a professional manner, amene pakana lero atha kuwachosesapo anzawo kukawaneneza kwa akuluakulu kuti awoto amapanga zakuti awo amapanga zakuti. Inuyo ndi amene ndikukufunani mama wa uno kunena kuti mukamakhala mudzidziwa kunena kuti dziko ili limaoneka ngati ndi dziko laling'ono koma ndi lalikulu. Mudziwe kuti pano pa dziko lapansi palibe amene ali wamuyaya, ndikunena inu a polisi a MCP. Ndipo mudzidziwa kunena kuti wandale si munthu womukhulupirira. Wandale zinthu zikakuvuta umakhala wekha. Ndipo mukanatengerapo phunziro inuyo a MCP makamaka a polisi amene mmapanga matama pakana mafika size sopano yoma zipanga ngati inuyo sopano ndi mphawo wa president, azibale awo wa president, makamaka a polisi amene mukuchokera ku Central Region. Ndikukufunani ndikulankhuleni mama wa uno
kunena kuti mukanatengerapo phunziro mukamapanga zinthu zanu. Nthawi zina muzitengerapo phunziro pa zimene zikuchitika mu dziko lanu. To buy a leaf ndi kumakhala osamala pamene mukugwira ntchito. Wandale mukamukhulupirira kwambiri siku lina muzasala nokha ndipo muzanong'oneza bondo. Inu a polisi a MCP mwafikano size yomapita ku ma demonstrations mutatenga mfuti koma muli zipolopolo za live. Iyi ndi meeting yanu imene mmakhala nayo musanapite ku mademo mmapangana zimenezo kunena kuti tiyeni titenge mfuti zimene zikakhale ndi live zipolopolo. Ndamva chisoni kwambiri kunena kuti Amalawi muziwe ichi kunena kuti kuzomba mademo akuzomba amavenda aja kumene kuchako apolisi ena anatenga mfuti zimene zinali ndi live ammunition. Ndipo kuzomba ndikunena mopanda mantha atu apapa. Kuzomba kunaomberedwa siku limene jalo munthu ziwawa zisanayambe mwana wa zaka 19 Alfred Chimwaza. Tikunena pano is battling for his life ku Zomba Central Hospital. Ndipo apolisi muyenera mudziwe zimene zizi kunena kuti nthawi inalipo nthawi ina anzanu amenenso amazitenga ngati iwo ndi madolo amene anamupha Buleya Lule. Tikunena pano akuseva kuja kumatchedwa kumaula. Tikayang'ana pa nkhani yonse muona kuti andale anali involved koma iwo padakali pano pali mmakomo mwawo akudya chakudya chawo nyama zawo ndi akazi awo ndi anawo. Anzanu amenewo amapanga matama nthawi imeneyo kumazitenga ngati ndi madolo pakana ndikumupha Buleya Lule. Tikunena pano ali kumaula. Andi tikufuna ndipemphe ma human right watchdogs kunena kuti muifufuse nkhani imene iyi. Amalawi human rights tapita ni kuzomba hospital mukafufuze mukapeza kuti kuli mwana amene waomberedwa kuseri kwa khosi kunkhongo uku amuombera chipolopolo cha live nthawi ya mademo. Tikananena so kuti kapena mwina amuombera nthawi imene yoyo ujeni ziwawa mmene zinachita erupt muzomba ikanakhala nkhani ina koma amuombera mwanayo chinthawi ya mademo anthu akusangala ndikumuombera ndi chipolopolo cha live. Just like imene so kunaliri ku Mzuzu Zulo kumene koko aomberako nyamata wina ndikumuthola miyendo yonse iwiri. Izizi ndi zinthu zolesedwa kwambiri mu dziko la democracy. Izizi munati mupangidwire report mukapezeka kuti ku International Criminal Court mukapezeka kuti mukapezeka ku Hague kumene kumapita anthu amene amapha anzawo waphera anzawo ufulu. Choncho apolisi akuzomba komanso apolisi aku Mzuzu amene muli mu MCP camp mukuyenera musamale kwambiri. And izizi tizichita monitor ngati naye one of them amene ndili mundandanda wa ma activist tizisatira zimene tizione kuti kodi mwana amene iyi akupeza bwanji andi mwana amene iyi akakhala kuti mwina sakupeza bwino kapena china chake chachitika tingoti imfa imene muziwe kuti tifufuza chifukwa mfuti ina iliyonse imakhala ndi nambala. Ndipo chipolopolo china chilichonse chimadziwika kuti chipolopolo chachoka mfuti namba chakuti chakuti. Izizi ndiye mudziwe sitikupanga somantha iyayi. Inu ndinu zisiri kwambiri ngati kuli anthu omvesa chisoni ndiye ndi apolisi amene pakali panopa moyo wanu ndi moyo ozunzika koopsa. Anthu akukupangirani mademo kuti mwina mawa lino musuze nsuzi wa nyama mukhale ndi pasalale yabwino koma iniyo ndi pamene mukutenga mfuti ndikumasakasaka nazo anthu ndikumapha anthu. Uchisiru kwambiri ngati kuli anthu omvesa chisoni ndiye ndi inuyo amene sinayembekezere iyayi. Ena apolisi ena amazitenga ngati kapena ujeni ziko linolondera ambu yawo kapena MCP yonso ndi ya amawo ati simply because they are coming from the center. And anthu ambiri anzawo apolisi akuzunzika koopsa chifukwa cha abakha ngati amene wawa. So iziwa ndikunena kuti ifeyo timapanga kafukufuku tadziwa china chilichonse chimene chinachitika kuzomba tadziwanso zonse zimene zachitika ku Mzuzu kuti pali apolisi ena amene anabwera pa mademo pajapo ali ndi mfuti
ati imene iyi ndi plan yanu imene mwapangana ku MCP ko kuti mademo akamachitika pazikhala polisi ena azikhala ndi mfuti za live ammunition just like imene inapangira 20 July kunaphedwa anthu umene kujako kumzuzu. You want to repeat the same. Ndiye chiseko chakupananitu sitikusiyani ife tizapitirira kuyenera pa chilungamo kuphedwa kuyikidwa poison koma sitizangasiye kunena chilungamo iye. Muzichita learn from what happened some time back. Mene anzanu ena tikunena pano are rotting in jail chifukwa chomusangalasa ujama chedwa kuti wandale. Wazuka bwanji mzanga rozani zanu mwayiona tundende mene imakhalira eti pamene pajapo alozani zanu ndikunena inu alozani azanga amene tinaimba limodzi double kiki pamene pajazachitika zija kumangidwa kuja should give you a lesson kunena kuti pa zonse zimene mukupanga muzipanga ambere chire wandale si munthu omudalira. Ndipo inu oyimba ambiri muziziwa kunena kuti pamene mwazichita attach ndi andale muziwe kuti career yanu mukuichita compromise chifukwa mokhala ndi audience imodzi ndiye kuti masupporters yanu mmachita divide. Ndiye muzifunse kunena kuti kodi ngati akukanika rozani zanuyo kukhala ndi ndalama zolipirira madzi kuli bwanji kapucheche ngati ineyo kuli bwanji iweyo nzanga iweyo wakunsanje wakuchitipa kuja anthu akulephera pakana leroli kumayenda m'misewu yabwino wakukalonga nanga iweyo wakulikoma uzapanga bwa wakuchizumulu Island uzapanga bwa wakuphalombe. Mukuyenera muzisamala kwambiri abale anga makamaka mukamadira ndi andale ndi zinimauza kuseri kwa polisi. Inu alozani zanu muyenera kuti musegule maso anu kunena kuti anzanu wamangokukondani nthawi imene mukamang'amba kukamwa kumawayimbira ncholinga kuyuzeni. Apapa zikuchita kuoneka kuti Amalawi ambiri makamaka oyimba akugwirisidwa ntchito molakwika ndi andale chifukwa akanakhala kuti oyimba wasakugwirisidwa ntchito molakwika ndi andale akuwapasa ndalama zaphwamwamwa ndiye kuti bwezi pano alozani zanu mazi atalipira anzanga double kiki tinang'ambatu paja nyimbo ija ya double kiki kiki oye kwa aye MCP ndi fire chifukwa akanakhala kuti amakukonda nizeni ndiye kuti mmene anangomva kuti alozani zanu watengedwa chifukwa chommenya wa waterboard akanaka kutulutsako ndi kumene koko. Anzanu kodi awadowado anali kuti chifukwa paja ndipo ndapa ndipo ndepoto sanakakutulutseni usiku omwewo bwanji. Ndi pamene mungatengerepo phunziro kunena kuti ifeyo zimene timapangazi amangotifuna nthawi yomweyo. Andiso akanakhala kuti anali oyimba akunja ndiye kuti akulandira ndalama zambiri ndalama zaphwamwamwa koma chifukwa chakuno ku Malawi timangosusuka sitiziwa chimene tikupanga. Malawi muno muli anthu amene amayuza anzawo makamaka andale amafuna anthu nthawi imeneyo zimene apanga afuna iwo zinthu chifukwa akanakhala kuti andale se anthu ogwirisa ntchito anthu molakwika anthu mwe ena mwa iwo amene akati azisangalala ndi alimi. Pakali panopa mulimi ni munthu amene akuzunzika kuopsa koma mukapita maiko ambiri mukapeza kuti mulimi ndi amene akukondwera. Kunoko foja akudikiridwa kuti agulisidwe chaka chino ndiye kuti mulimi yangopita kukapereka foja wacheyo kwa kuboma chifukwa kwacha ndiye yagwa dola ndija ili pamene pachachi kusonyeza kuti amene atakavutike nanga paja ndalama tu ya ku Malawi mukamagulisa ati foja mmagulisa $dollars ndiye mukayiyang'ana ndalama yanuyo ya Malawi kodi mulimi yopochoka kumene kwakatengako chani. Faje kuti tu foja akhale foja kumakhala zinthu zimene zimalowa zinthu zambirimbiri za makobiri zimene zimalowa kuti foja achitike koma asogoleri athu ndi asogoleri opanda manyazi. Tikunena pano ati anali ku meeting yonena kuti palibenso kukweza foja ndiye ngati simumukweza fojayo ndiye kuti alimi mmene avutikiramo akangopereka foja waulere.
simungakhale nthawi inacho kumaganizira alimi kuchokera alimi a nzimbe ma smallholder farmers wonse ati ma smallholder farmers wonse dziko lonse lino pakana awawa afodya awa simungawaganizire ndi ndani amene ati azabwere siku lina kuzachita bail out mavuto a anthu amene wawa. Andi ndizomvetsa chisoni kwambiri kuti alimi ambiri pakali panopa ali ndi ngongole zoopsa. Kunabwera mabungwe ena okuba amene amangoabera alimi takupasanichi basi mmafuna nthawi imene yofodya yakata akakhala kuti ali mu season. So kaironso tinamva kuti ujeni fodya wambiri munampinyoletsa kale munalandira ndalama kale kwa azungu chiseko chitakupanani nkhani za mafuta. Ndiye sindikudziwa kuti zikhala bwanji. M'Malawi muno anthu akuzunzika, anthutu akuzunzika, koma mupangira izi chifukwa chokuti ana anu amapita sukulu zakunja, mmadya bwino, mmadya zaulere, china chilichonse kwanuko nchotheka, koma anthu akuzunzika kwambiri. Andine ndimafuna ndizaone boma lina limene liti lizabwere, limene lizasiye zopusa zangati zimenezi. Andale mmaberekana nokha andale inuyo mmakhala ngati mmauzana kuti iweyo tiye ulowe chaka chino ukalowa ujeretu. Ndi izi zikupangika kuti anthu m'Malawi muno akungozunzikamo pakana lero. It is very, very, very sad. Instead of growing the economy, muli busy padakale panopati kudati muzimangana. Ndiye tikukhalatu gule. Tayerekezane mukammange atupere muluzi. Yerekezane mumange Arthur Peter Mutharika. Tayerekezane muone mmene ziko linyumwire. Mwina mmango omva kuti anthu amakhonza kulusa futi chakumayisatira imene jayo osatuluka zipolopolo imeneja. Tayerekeza mupangeza uchisiru zanu zimene mukupangazo ndicho linga kuti ati anzanu asaime nawo zisankho muamange. Ndiye mumange kadalisoka bambe, mumange Norman Chisale, mumange ujeni vice president Central Region Gangata. Tayerekezani muone mmene ziko liti likuvutireni mudzachita so regret noka. Inu ndino makape kwambiri mwazuza Malawi malamo kuti mupangezo kuti ziko lino anthu azisangalala mukupitirizabe kumapanga za uchisiru. Ndiye ena ife sitimadandaula atu ya sitimaupatu ya tikuuzani chimozi ndipo mademo amene ati abwere masiku akubwerawa ukhala mademo okuti inu simunaoneso yayi. Born Klindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T.A. Mabuka Box 76 Mulanje, Malawi. Lozalizalu iveliole awele iribe udolo.